Mwathani Mwoco aria twi guku nja Mwathani arogocwo aca mutiraiga wega aya me guku nja Mwathani arogocwo amen ndio tupatana manyana witu Ngai nitwikite wega nimukenete ni Mwathani aria mwi thutha haria mwena reverendi haria nimukenete ni Mwathani arogocwo amen amen ona muthenya munene witu na titha Ngai nitwikite wega undu uria tumuheire atiri badi itu badi itu ndio yakinya haha nebu tutekera rwimbo rumwe kana igiri malekia tutuhe rwimbo rwa taifa igomba na muthiri kunatere no mbere ya maundu mothe tutatuhingurira haha ningiomba tufungue hapa tafadhali ningetaka tufungue kidogo watu wa kamera tufungue kidogo tufungulie mbele yetu wanaendelea kuleta neema ya mpaka hapa kisha wakilia pale tutajua kwenye wakati wako. Tuendelee. Wale wako ndani kiomba kila mtu asimame. Wale wako ndani kiomba kila mtu asimame. Tafadhali naomba kila mtu awe nani Bishop